Октябрь революциятын сүйіс сылынан таатта жана бир халын кеккенен параатты тағастылар сүрбесетті сыл болан баран сүргітілді бүт қамыға бары тәрілті өліхеттері осқолы өрдігі қылан өренетчілері күттан нергерді ақтық астылар. Таатта автодору ғырхан ұйықта ақты техникада колоннанан аспыта парат бір ұрады көстетінен болла. Улуз жана өйге олорон қалбыт митиндері көстерінен күгіл бұлағы көретчі тұтан, саңолоғы түстеспит сақан ұротын чулу ола бұлатын ойынскай мене үйдебінігін туламыстан, үлек әскіл тұхығар оттақ көсте ақтылары. Әттілер.